Me āta whai whakaaro te kāwanatanga ki te pūrongo i puta ake i te rangi nei, arā, ki te kore te kāwanatanga e whakakaupapa i ētahi hōtaka akiaki i te iwi whānui ki te penapena pūtea, ka raru te ōhanga o Aotearoa. Kei a Roihana Nuri tēnei pūrongo. Ki te kore tātou e penapena i ā tātou pūtea, ka pakaru te pūkoro o te kāwanatanga. Koinā te whakatūpato a tēnei rōpū tohutohu i ngā take pūtea. It's pretty clear right now households understand that too much debt is not good for them, more savings gives them more choices. Koinei tā rātou pūrongo, koinei te whakautu a te Minita i ngā take pūtea. In the long run of course they want, we want higher incomes so people can save more, have more choices, but to get those higher incomes we need to lift our savings and investment so we can create the jobs and the higher incomes. E ai ki te pūrongo, mā te penapena pūtea e ora ake ai te ao ohanga o Aotearoa. Engari anō mō te Māori e ai ki tēnei kaitatari pūtea. So for as long as Māori are you know, not experiencing the same sort of life expectancy as other demographics, they're disadvantaged in a savings perspective because they simply, you know, we're not around long, as long as other people, so we don't get to enjoy that period where you're meant to be uh, living off your savings, so to speak. Ahakoa tēnā, ko te kaupapa whai rawa a Ngāi Tahu kei te kaha āwhina i te ōhanga o tō rātou iwi. Ko te whai rawa hei pūtea iti i roto o te mahora o ka putea tiaki katoa mo tatou. Nā reira, he pēhea te penapena pūtea a te Māori kei ngā tiriti? Just, just got to sacrifice a few habits and then the savings will be, we'll get there. Nā te nui o ngā pūtea patipati nō rāwāhi me te whakapaunga pūtea a te kāwanatanga, ka hiki ake ngā reiti moni hua ka ngaua tō pūkoro. He ata whakaaro mō tēnā iwi, mō tēnā iwi, mō te ao Māori katoa, kai te pai. It's about aspiring or looking to a future where looking to save more, we're looking to invest more in sort of productive assets of the economy or invest in our own careers and education so we're not so vulnerable to, to changes such as a GST increase. Ko te tūmanako ka tau ngā pukapuka pūtea a te kāwanatanga i roto i te whero a te tau 2014 ki te 15. Roihana Nuri, Te Karere.